Nonse nthawi ya Nkhani okupatsira ndine Joab Frank Chakhaza poyamba na mitu yake. Nyumba ya Malamulo yasintha tsiku loti aphungu ayambe kuunika chuma cha boma. Bodi ya ADMAC yayitanitsa akuluakulu a kampani ya AHL, kampani italengeza kuti ichotsa ntchito anthu ena kamba ka mavuto azachuma. Omenyera ufulu wa zaumoyo amatemba wati boma lionetsetse kuti mpweya sukutha kumalo othandizira odwala COVID-19. Mzamasewero bungwe la Kosafa lati masewero oyamba a mpikisano wa amayi ayamba mwezi wa May ndi August. Tsono zinkhanizi mwatsalanetsalane. Nyumba ya Malamulo yasintha tsiku loti aphungu ayambe msonkhano wounika chuma cha boma mu ndondomeko ya chuma ya mchaka cha 2020-2021 omwe umayenera kuyamba lolemba sabata yamawa kupita mpaka pa 22 February. Mneneri wa Nyumba ya Malamulo Ayani Mwenye watiuza kuti zachitika kamba ka muliri wa COVID-19 omwe wavuta zedi mdziko lino omwenso wakhudza kwambiri aphungu a Nyumba ya Malamulo. Aphungu anayi ya nyumbayi ndi wamwalira ndi nthendayi chiyambireni. Amwenye akufotokoza. Ndizoona kuti msonkhano chatimatchula kuti mid-term budget review umaunikiranso ndondomeko ya zachuma umene unakonzedwa kuti uyamba pa 8 February mpaka na pa 12 March chaka chino wasintha uyamba pa 22 February. Izi zachitika komiti ja imaona zochitika nyumbayi kuti nyumbayi ikambirana chani ija amatchulidwa kuti business committee itakumana pa lolemba lino komanso dzulo mene yachiwiri itakhala pansi ndikuunikira muliri umene kunjako inaona kuti nkwabwino kuti msonkhano umene uyambe wayima cholinga kwenikweni nchoti tiunikire kuti kunjako kuli bwanji ndipo kuti parliament ikumane tikuyenera kuyikapo njira zotani kuti aphungu akamakumana akhale otetezedwa osati aphungu okha komanso ogwira ntchito ku nyumbayi komanso ajatimati ma stakeholders amene amakhudzidwa ndi zochitika za ku nyumbayi. So komiti itakumana masiku amene tatchulawo komanso motsatira ndondomeko zija za constitution zimene zimapanga guide kuti nyumbayi imayenera kupanga chani ndipo amene inakhala kupanga decision imeneyi. Bodi ya bungwe la ADMAC yayitanitsa akuluakulu a kampani ya AHL yomwe ili pansi pake. Kampani italengeza kuti ichotsa ena mwa ogwira ntchito wake ngati njira yofuna kupulumutsa kampani ku mavuto azachuma. Wapampando wa bodi ya ADMAC Alexander Kusamba Dzonzi wauza Zodiak kuti zokambirana pa nkhaniyi zichitika lachisanu. AHL yalembera ogwira ntchito wake kuti ichotsa ntchito anthu ena ndipo kuti omwe akufuna kusiya mwaokha atiwitse kampani pasanafike pa 9 February. Zodiak yapeza kuti boma kudzera mu bungwe la ADMAC layamba zokambirana ndi akuluakulu aku kampani ya AHL kuti akambirane za ganizo lochotsa ntchito ena mwa anthu ogwira ntchito ake pa kampaniyi. Izi zadzapatangotidutsa masiku ochepa kampaniyi itapempha ogwira ntchito kuti asiye kugwira ntchito, koma tapeza kuti izi zinachitika bungwe la ADMAC lisakudziwa. ADMAC lili ndi masheya 42.6% mu kampani ya AHL. Wapampando wa bodi ya ADMAC yemwenso ndi wapampando wa kampani ya AHL a Alexander Kusamba Dzonzi watsimikiza kuti boma likufuna ADMAC lifotokoze bwino pa nkhaniyi. Programu yawo yoti anthu awachotse ntchito anayipanga bwanji, inayenda bwanji, panali zifukwa zotani, ndipo ipindulira ndani? Kodi ipindulira Malawi kapena ipindulira AHL kapena ipindulira alimenansi pozindikira kuti nsika AHL ni nsika waukulu wa fodya muno Malawi. Andi tikakambirana nawo tidzakhalanso ndi nthawi nena kuti bodi yonse ya AHL ni bodi ya ADMAC zikhale pasi ndikuona kuti kodi palibe njira ina yoti tikhoza kuthandizira kuti wina asachotsedwe ntchito koma zinthu tizikoze kuti aliyense ayambe kugwira ntchito. Kenako tidzakhalanso pasi ndi anduna azachuma kuti tidzafotokozere kuti amene zinthu zilili zilichoncho kuti osadzapereka upangiri wawo malo maboma kuti tiyende njira imene wadzatipatse. Kampani ya AHL inalengeza kuti iyamba kulandira kalata za omwe akufuna kusiya kugwira ntchito kuyambira pa 27 January mpaka pa 9 February chaka chino. Mukalata yomwe mkulu wa kampaniyi Alamegomana analemba, kalatayi inati ndalama zomwe anthu alandire sizisiyana ndi zomwe adzalandire anthu omwe awachotse mokakamiza. Kampani ya AHL yakhala ikumana ndi vuto la chuma
ndipo phindu la ndalama zomwe limapeza inatsika ndi 43% chaka chatha. Izi zinali chonchi chifukwa cha mliri wa COVID-19 omwe wasokoneza ntchito zachuma. Chaka chino kampani ya AHL inakwanitsa kupeza ngongole ya 6 billion kwacha kuchoka ku bungwe la ADMAC. Omenyera ufulu wa zaumoyo amaziko matemba wati boma lionetsetse kuti mpweya sukutha kumalo omwe akusungirako anthu omwe akudwala matenda a COVID-19. Amatemba anena izi malinga ndi zomwe zimamveka kuti mpweya unatha ku malo osungira anthu odwala COVID-19 ku bwalo la zamasewero la Bingu National, zomwe unduna zaumoyo wati zinachitika kamba kakuonongeka kwa makina opangira mpweyawu ku kampani omwe amagulako. Pakati pano mneneri mu undunawo a Joshua Malango wati boma lagula mpweya wina ku kampani ya Afrox Limited ku Blantyre. Parangopita sabata imodzi chikhazikitsireni chipatala chothandiza anthu omwe ali ndi COVID-19 pa bwalo la Bingu ku Lilongwe, zatsimikizika kuti chipatala chilero chinalibe mpweya othandizira anthu odwala. Izi zili chomwechi chifukwa cha kuonongeka kwa makina ku kampani omwe imagulitsa mpweyawo ya industrial gas ku Lilongwe. Adindo ati chiwerengero cha anthu omwe akufunikira mpweyawo ndi chachikulu. Kupatula kupeza mpweya wa oxygen kuchokera ku chipatala cha Kamu Central, dziko lino limagula mpweya wa oxygen kuchokera ku Afrox Limited komanso ku kampani ya industrial gas. Pakadali pano falitsa nkhani ku nduna za umoyo a Joshua Malango wati boma laitanitsa mpweya wa oxygen kuchokera ku Afrox Limited ku Blantyre kuti lithane ndi vutoli. Masita amene kusinza kuno pawo akuzikhala omaliza chifukwa kuti palibenso ina amene akhala a-standby. Izi zili choncho chifukwa chakuti amene amatigulitsa kutipatsa ma oxygen amenewa tili ndi malo atatu amene amapanga provide oxygen. Tili ndi air to plant imene imapanga oxygen ku Kamu Central, timagulaso wina kuchokera kwa anzathu cha industrial gas ku Lilongwe kwa Nengo. Mwatsoka machina awo amenewa aonongeka. Katswiri ona za umoyo amaziko matemba wapempha boma kuti lichilimike pofuna kuonetsetsa kuti thandizo lomwe likufunikira kwambiri kwa anthu omwe ali ndi COVID-19 lisamavute. Makamaka amene anapasidwa ntchito yopereka oxygen amene makampaniwo zimene zafulumizise chifukwa chokuti mudziwa kuti COVID-19 mapatient ambiri chithandizo chimene akuchifuna kwambiri. Chipatala chomwe boma lakhazikitsa ku bwalo la zamasewero la Bingu ku Lilongwe chili ndi anthu omwe akudwala COVID-19 160. Chiwerengero cha anthu omwe akuchira ku nthenda ya COVID-19 mndende za mdziko lino chikukwererabe, ndipo pano anthu omwe achira ndi 110 mwa anthu 139 omwe anapezeka ndi kachilombo ka corona. Mneneri wa ndende mdziko lino a Chimwemwe Shawa watsimikiza izi ndipo wati zachitika kamba kokhwimitsa ntchito yotsatira ndondomeko zopera COVID-19 mu ndende. Ndedekale pa nkhani za COVID-19 achinyamata kudowa walimbikitsa kuti achilimike pa ntchito zotsatira ndondomeko zopera COVID-19 kuti dziko lino lipambane pa nkhondo yolimbana ndi muliriwu. Mkulu woona za achinyamata mbomali a Monica Newa Banda ndiwo anena izi pomwe khonsolo ya bomalo imapereka mamaski 4,000 kwa achinyamatawa kuti awathandize popewa kufala kwa COVID-19. Pakadali pano mmodzi mwa achinyamata mbomali a Habe Ntambo wati achinyamata akulephera kugula mamaski kamba kuti alibe ndalama. Chaka chatha nthawi ngati ino nkhani imene inali mkamwankamwa mwa Malawi inali ya chigamulo cha bwalo la milandu lomwe linati mdziko muno muchitike chisankho china cha mtsogoleri wa dziko kamba kuti chomwe chinachitika May 2019 panali zachinyengo. M'masabata angapo nalo bwalo la Supreme linagwirizana ndi chigamulochi mu mlandu wa apilo. Madasophiri akubwereranso powunika zomwe zinachitika mu ripoti ili. Mulandu wa chisankho cha president cha mchaka cha 2019 unali waukulu komanso umene unali usanachitikeko ndikale lonse. Maloya oposera makumi awiri ndi asanu 25 analimbana kwa masiku okwana 61 pofuna kupeza choonadi cha chisankhochi. Mulanduwu unayamba pamene awiri omwe adayima nawo pa chisankhochi a Saulos Chilima komanso Lazarus Chakwera azipani za UTM ndi MCP anaka mang'ala ku bwalo la milandu kuti chisankho cha mtsogoleri wa dziko cha mchaka cha 2019 chinali ndi zolakwika zambiri. Abwalo ataunika madandowa analamula kuti ukhale mlandu umodzi kamba kakuti nkhani yake imafanana.
ndipo kwa nthawi yoyamba nyumba zofalitsa nkhani anazilola kuti ziwulutse zomwe zimachitika ku bwalo la milandu. Izi zinapatsa mwayi amalawi ambiri kuti atsatire ndi chidwi mlanduwu. Dziko la Malawi lidali m'malere kuti kodi chitachitike ndi chani, ndipo umboni wonse utaperekedwa majaji asanu motsogozedwa ndi Ahire Potani pa 3 Februwale chaka chatha anapereka chigamulo chawo. We hereby order the nullification of the said presidential elections. Tukuchosa kuti sango zimenezi zinalizolakwika za president. We further order that a fresh election to the office of president be held in accordance with the PPEA. Chonji tikulamulanso kuti zisankho zatsopano zichitike za president mosatira malamulo amenewo a PPEA. Bwalo linalamulanso kuti chisankho chatsopano chichitike m'masiku 150 kuchokera pa 3 Februwalepo, zomwe bwalo lalikulu la Supreme linavomereza pa 8 May. Chisankho chatsopano chinachitika pa 23 June ndipo Lazarus Chakwera kuyimira mgwirizano wa tonse ndi adapambana. Koma kodi chigamulo cha pa 3 Februwalechi chinasintha bwanji ndale mdziko lino? Asherifi Kaisi ndi mphunzitsi wa zandale ku Blantyre University. Ndiye kuti kuposonyezeratu nena kuti Malawi tsiku limene lija tinayika ndithu mbendera yabwino ku dziko lonse lapansi kuti ndi dziko limene lili lotsatira malamulo. Chinthu chachiwiri chimene chakhazikika bwinobwino nchooneka ndithu nena kuti dzikoli likuoneka kuti pa democracy pompaja likuyendera ndithu zijamanena kunena kuti mphamvu kwa anthu. Maiko ndi anthu ambiri anayamikira chigamulo chingati chitsimikizo chokuti democracy ya dziko lino yayamba kukhwima. Malo mwa Zodiak ndine Madalitso Phiri. Mukuona nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwapa. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. As we work hard every day to serve our customers and grow our business, one thing should always come to mind. You cannot do business without your customers. COVID-19 is amongst us and is quickly claiming the lives of our loved ones. As part of our corporate social responsibility, we have decided to forgo our part of revenue on Safe Hands Premium Hand Sanitizer to help stop the spread of COVID-19. Safe Hands Premium Hand Sanitizer is now available at Metro, Spar, People's Supermarket in Lilongwe, Blantyre, Zomba and Mzuzu. Safe Hands Premium Hand Sanitizer comes in 5 liters. Beat the coronavirus. Use Safe Hands Hand Sanitizer. ETHCO. That's the spirit. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Amalawanzanga, kodi mukudziwa chiyani za lamulo lomwe limaumiriza adindo osankhika kuulula zachuma, ngongole komanso mabizinesi omwe ali nawo? Lamuloli limathandiza kuti adindowo agwire ntchito mokhulupirika, motsata ndondomeko komanso mosabisa kuti asadzikundikire chuma mwachinyengo. Ndi udindo wathu a Malawi kuonetsetsa kuti adindo sakupindula mosayenera ndi maudindo ndi ntchito zaboma zomwe ali nazo, ndipo kuti sakugwiritsa ntchito maudindo omwe ali nawo molakwika.
dziwani zambiri za Audibod komanso zomwe adindo aulula ku bungweli pofunsa ku maofesi a bungweli ku Catholic Secretariat area 11 ku Lilongwe. Mutha kudziwa zambiri za bungwe la Audibod ku maofesi a bungwe la NICE omwe muli nawo pafupi. Tengawo ukukufikani kuchokera ku Office of the Director of Public Officers Declarations, Audibod. Takulandiranso muli ndi ine Job Frank Chakaza tionenso mitu ya nkhani izi tisanapitirire. Nyumba ya Malamulo yasintha tsiku loti aphungu ayambe kuunika chuma cha boma. Bodi ya ADMAC yayitanitsa akuluakulu a kampani ya AHL, kampani italengeza kuti ichotsa ntchito anthu ena kamba kamavuto a zachuma. Womenyera ufulu wa zaumoyo amatemba wati boma lionetsetse kuti mpweya sukutha kumalo othandizira odwala COVID-19. Mzamasewero bungwe la Kosafa lati masewero oyamba mpikisano wa amayi oyamba mwezi wa May ndi August. Tipitirire ndi nkhani zathu. Anthu ocheka matabwa pansi pa gulu la Muloza ndi mafumu omwe ali pafupi ndi phiri la Mulanje agwirizana zofuna kuthetsa ulimi omwe ukuchitika m'nkhalango ya phirili. Wapampando wa gululi Amadalitso Maulanga ndi mfumu Ndala atiuza kuti akufuna kuteteza mitengo m'nkhalangoyo. Mamembala a gululi tsopano adzala mitengo yoposa 7,000 m'minda yachimanga yomwe anthu ena anatsekula mkatikati mwa nkhalango ya Nanchidwa yomwe ndi mbali imodzi ya phiri la Mulanje. Hastings Chimani walemba ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa za nkhalango m'boma la Mulanje Eric Mbingwani, anthu analowerera ndi kuyamba kulima 30% ya phiri la Mulanje. Izi zapangisa cooperative yocheka matabwa mphirimu ya Muloza mogwirizana ndi mafumu omwe ali pafupi ndi phirili kufufuza njira zothesera ulimi womwe kuchitika mphirimu. Wapampando wa gululi Amadalitso Maulunga ati pa nyengo yozala mitengo chaka chino azala mitengoyi m'minda yachimanga yomwe anthu ena anasegula mkatikati mwa nkhalango ya Nanchidwa ngati njira imodzi yothesera mchitidwe wolima mphirimu. Anthu atachimvesa kuti tiyenera kukazala mitengo mmenemu jamu ngakhale iwo akulima muni molesedwa tinavomereza, ndipo onse amene akuzala mmenemu mbewu zawo ndi amene sitawalemba ntchito kuti azitha kumapindulako pang'ono-pang'ono kuti mtima ufuna kupitiliza kulima mmenemu jamo uzibwerera pang'ono-pang'ono. Kumbali yake mfumu Ndala yati ili ndi chikhulupiriro kuti pa nyengo yolima ya chaka chino palibe yemwe apezeke akulima mphirimu pomwe ati yachilimika kuzindikitsa anthu kuyipa kolima mphirimu. Chaka chino taona chisomo chachikulu kuti anthu achatalankhulidwa ndi anyamata ozipereka dera lomwe lino amene apanga cooperative yawo zaoneka kusintha, ndipo lero tinawo limodzi monga mukuwaoneramo tikuzala nawo mitego limodzi. Sabata yatha ogwira ntchito za nkhalango anatchetcha chimanga munda wina pafupifupi ekala imodzi mwini mundawo atazula mitengo 100 ya paini yomwe ogwira ntchito za nkhalango anazala miyezi iwiri yapitayo. Baxter Moyo ndi mkulu wa nkhalango ya Nanchidwa. Ifeyo tinayamba kuzala mitengo mwezi wa Novemba ujankhula itangoyamba, ndipo mkati mwa munda umene tinazala mu mitengo ya paini. Ndiye sabata yatha yomweyi unapezeka kuti munthu amene alima munda umenewo anazula mitengo. Ndi tinaona kuti munthu uyo tisangomsiya pofunanso kupereka chitsanzo kwa anthu ena, ndi apopo tachechadi zoona. Cooperative ya Muloza ikuyembekezera kuzala mitengo 7,000 yomwe ndi gawo limodzi la mitengo 2.5 million yomwe boma la Mulanje likuyembekezera kuzala chaka chino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mulanje ndine Hastings Chimani. Bungwe la Malawi Health Equity Network ladzudzula zomwe anachita polisi kuneno pothira utsi okhetsa misonzi ku chipatala cha mbomalo. Izi zinachitika lolemba pomwe apolisi amathamangitsa anthu omwe amachita zionetsero omwe anakabisala ku chipatalako. Mkulu wa Mehina Jobe wati zomwe apolisi anachita zinali zopanda pake. Chimene tikanakonda titakhala kuti chigamulo tachimva tikanamvanso kuti zina zimene akulangiza ndi zotani mmene momo, chifukwa china chimene timadandaulanso kwambiri chimaonetsa kuti anzathu kugwira ntchito mwachipatala ntchito alephere kugwira bwinobwino, nthawi zina tikuchepa kwa anthuwo. Ndiye tikanakondanso kuti titamva kuti ndondomeko kapena amati recommendation maphera ng'ombe onena kuti anthu ogwira ntchito muchipatala aonjezeredwa zikhala pambiri, ndi cholinga choti akati afatsa ndi munthu
asamagwire ntchito mwaliwiro kuti ndithane ndi uyu kuti anthu ena anzere kapena chani kuti zimene zalembedwamo mu chigamulomo chifukwa ndi nkhani inanso imene ikufunika kuti tiyione koma pakati panopo izo tazimva nanga ichocho chilango chapita kuwagwira ntchito nanga mwanayo kutsopano ameneyo chipepeso chake ndi chotani chifukwa chilangocho sichikhudzanso mwanayo sichikhudza makolo ake koma mwanayo akhala ndi chilema chachikulu chipepeso chake ndi chotani. Tsopano tioneza masewero. Bungwe la Council of Southern African Football Associations COSAFA lalengeza kuti ndime yachipulula ya mpikisano wa matimu atsikana wa Women's Champions League ichitika pakati pa miyezi ya May ndi August chaka chino. Mpikisanowu ndi watsopano pa mipikisano imene bungwe ili limachititsa ndipo matimu ampira wa miyendo koma osewera ake alasungwana amayiko akumwera kwa Africa ndi amene adzipikisana. Sampanda ndi zambiri mulipoti ili. Mukalata imene latulutsa lero mkulu wa bungwe la COSAFA Sude Storm wayamikira mayiko amene ndi mamembala a bungweli kamba kodzipereka pa mipikisano imene inachitikira mdziko la South Africa kumathero chaka chatha pambali pa mavuto azachuma ndi ena odzakamba ka nthenda ya COVID-19. Mu mndandanda wa mipikisano imene ichitike chaka chino muli mpikisano watsopano wa Champions League wa matimu ampira wa miyendo koma osewera ake ali asungwana umene adzipikisana ndi matimu amene akuchita bwino m'mayiko mwawo ndipo dzikhala njira yokasewerera ku mpikisano waukulu onga omwewu oyendetsedwa ndi bungwe la CAF. Ndime yachipulula ya mpikisanowu ikuyembekezeka pakati pa miyezi ya May ndi August. Mkulu wa bungwe loyendetsa mpira wa asungwana wa miyendo mdziko muno Suzy Ongwira akupereka ndemanga yake. Development imene isatiphonye titengeko nawo mbali. Ndikudziwa bwino lomwe kuti ngati timu imene ima champion mdziko muno ya Women's Football DD Sunshine yaonetsa kale chidwi kuti iwo ifuna ipange nawo participate. Tinalandira green light kuti tikhoza kuyamba National League. Situation ipange stabilize ya COVID kuti mwina tingapange roll out National League mwachangu kuti khaso bali mozi othandiza kuti timu ikonzekere mabwinobwino. Ndipo mpikisano wa mpira wa miyendo wa matimu akuluakulu a mayiko a COSAFA udzaseweredwa kuyambira pa 31 May mpaka pa 16 June pamene mpikisano wa osewera achisodzera osapyola zaka 20 udzachitika mwezi wa Disemba. Mipikisano ya under 17 wa anyamata komanso under 20 wa asungwana iseweredwa ku mpikisano wa African Sports Council Regional 5 Games mdziko la Lesotho pamene mpikisano wa asungwana osapyola zaka 20 udzaseweredwa mwezi wa Septemba ndipo wa asungwana osapyola zaka 17 udzaseweredwa mwezi wa August. Bungwe la COSAFA latinso lili ndi chikonzero chochititsa mpikisano wa mpira wa miyendo osewerera pa mchenga kapena kuti beach soccer mwezi wa Julai. Nkhani imene itafika pamapeto pa nkhani koma tisanasiyane tiyentionenso mitu yake. Nyumba ya malamulo yasintha tsiku loti aphungu ayambe kuunika chuma cha boma. Bodi ya ADMAC yayitanitsa akuluakulu a kampani ya AHL, kampani italengeza kuti ichotsa ntchito anthu ena kamba ka mavuto azachuma. Womenyera ufulu wa zaumoyo amatemba wati boma lionetsetse kuti mpweya sukutha kumala kuthandizira odwala COVID-19. Mzamasewero bungwe la COSAFA lati masewero oyamba ampikisano wa amayi uyamba mwezi wa May ndi August. Kulengani zambiri pa tsamba lathu la Zodiak Malawi.com. Kumbukirani kusamba m'manja ndi sopo kawirikawiri pofuna kuthandizira kupewa kufala kwa kachilombo ka corona. Ndine Frank Chakhaza, mwakoma nonse. Check in for the breaking news with Zodiac on your mobile phone. Just SMS the word ZBS and send it to 54141. You will get an instant